Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing dah hăng tơlơi asăp ră ruai Jrai New Free mơ̆ng ƀôn bơi anih laih. Ba hyu tar ƀar anih kiăng tơ ih sem lăng kơ abih bang bruă tơ ih ƀuh kơ bruă tơlơi hơdip ƀing phung Yuan kơ tơlơi ñu plư hăng tơlơi ƀing čar tač rơngiao kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam tơ ñu. Yuan jing phrâo hrơi anai kơ ruai lu wơ̆t, kơ mơi mơđung đĭ ruă ruai ƀuh klă ƀing met wa ta ƀing sem lăng. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ ñu gir kơtir ñu nao mă mơ̆ng lơ 17 truh lơ 23 hrơi mơgi kơ ñu glaĭ. Yua anŭn tơlơi ñu nao lĕ tui ta pơhiăp, tui ta ƀuh, ñu pơhiăp tơlơi ruă ruai. Kơñăm ñu lĕ amăng thun anai lĕ ñu kiăng arăng tŭ ư abih tơpul tơ ñu yơh tơlơi mă bruă. Phái đoàn ñu anai lĕ abih ƀing tơpul ngành, ƀing prŏng prŏng yơh tơm sơkai trưởng công an ông Tô Lâm. Nao bĭt ƀơi anih nao bưp ƀơi jơdrăng dih. Laih dơ̆ng črông sai kơ bruă hăng tơlơi geh gal đĭ piar. Yua anŭn ta ƀuh điểm chốt ñu hiư̆m pă ñu kiăng, ñu kiăng kêu gọi nước Mỹ phải trợ giúp Việt Nam thúc đẩy kơ tơlơi kinh tế. Yua ñu kiăng. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi thúc đẩy arăng lĕ kiăng kơ ñu pô, ƀu djơ̆ kơ pô mơnuih, pơkŏn ôh tui ngă brơi kơ tơlơi ñu, tơlơi anŭn. Yua anŭn ta kơsem lăng met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi tơ ih ƀuh klă lĕ kơ tơlơi tơ ñu anai, yua hơget ñu rŭng răng. Ñu tơdah sa mơnuih lŏn čar hiam klă, Yuan pia trong sạch anŭn lĕ, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ. Anai ñu ƀu kiăng ñu nao rơkâo, ƀu kiăng ñu kwưh ôh, arăng ƀuh lŏn ala ñu hiam. Mơnuih ñu hơdip klă, laih dơ̆ng arăng čơtuh lu dram gơnam sĭ mlĕ. Laih arăng ƀu kơ hơơi ôh. Dram gơnam arăng kăn hơơi lơi. Tơlơi ƀing mơnuih kông ñen ta trŭn pơtô brơi kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam kiăng mă bruă đĭ piar lŏn ala. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Mơ̆ng ñu nao tăm lơ̆m mơ̆ng ƀing tơpul Yuan ñu rŭng răng ur krao. Ƀu yơh. Pơ yua hơget lĕ, pơ biă mă ñu ta lĕ met wa. Ñu iâu người Việt anŭn, Bảo Kiều anŭn. Người Bảo Kiều anŭn lĕ, biă mă ta lĕ ƀuh ƀing mơnuih Việt Nam nao ñu. Hŏk hŏk mơak tăm ur jrao. Laih dơ̆ng ñu iâu tŭ jum. Ñu mŭt văn phòng anai, văn phòng dih anŭn ta ƀuh. Samơ̆ anai hiư̆m pă, pul chính nao anŭn lĕ, Phạm Minh Chính nao hăng ƀing ñu, phái đoàn ñu, Tô Lâm anŭn lĕ. Mơ̆ng ƀuh ƀing ñu nao tăm hâo ană ƀôn sang ñu ur tăm yơh. Kiăng kiaŏ glĕ ƀu brơi tơkai tơngan ƀing ƀu ñu tiếp ôh. Laih dơ̆ng lĕ anăm brơi juă lŏn čar Mi ôh, lŏn čar Mi ƀu djơ̆ soh sat hăm sĕ lŏn čar ta ih ôh. Ih ƀuh yơh. Tui đang kơ anai hmâo pô hlơi či giăm tơ anŭn Yuan ñu pia. Anŭn ta pơmĭn lu Yuan ñu pô met wa. Ñu kăn kiăng lơi. Tăng Yuan ñu pô. Yua hơget lĕ, hơget lĕ anai. Anŭn mơ̆ng anai hlâo mơi kiăng ruă ruai pơtôm hĭ lĕ hmư̆ abih bang ană ƀôn sang brơi, mơi brơi ih hmư̆ tơlơi video hăng tơlơi ruă ruai anai. Mục đích ñu nao yua hơget? Ở Mỹ bên cạnh San Francisco và New York, trong chuyến đi kéo dài một tuần đến Mỹ bắt đầu từ ngày 17 tháng 9 để tham dự các phiên họp cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Tại Điện Capitol, ông Chính đã hội kiến Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Michael McCaul. Thông tấn xã Việt Nam cho biết, trước cuộc gặp này, Thủ tướng Việt Nam cũng đã tiếp xúc Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Robert Menendez và Thượng nghị sĩ Jim Risch, thành viên cao cấp của Ủy ban. Tại các cuộc gặp này, ông Chính được nói là đã kêu gọi các nhà lãnh đạo Quốc hội Mỹ sớm cụ thể hóa và triển khai các nội dung của mối quan hệ đối tác. Ih ƀuh yơh, chính là tơlơi ñu bưp ñu lĕ kêu gọi tại Quốc hội Mỹ. Brơi kiăng tañ tăm yơh djru tơ ñu tơlơi đĭ piar. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ñu anŭn ñu nao lĕ hơget lĕ, biă mă tơdah sa čô lŏn čar hiam. Ñu kiăng iâu thư arăng mơ̆. Ñu kiăng rơkâo arăng mơ̆, ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi anŭn mlâo kơ tơ čar ñu, yua dah abih bang bruă arăng laĭ kơ lĕ tơm tơlơi ñu kwưh kâo, laih dơ̆ng yua hăng lŏn čar ñu pô. Tui ih ƀuh laih nước Mỹ, abih bang dram gơnam ñu ơi ôh. Laih dơ̆ng ñu mă bruă hmâo pơtih hmâo kơnê. Laih tơpul lŏn čar kơ ñu pô, laih ñu kŏng hăng tơlơi đĭ piar kah, laih thâo gum gôp kah. Mơnuih kiều bào, ih ƀuh ñu iâu mơnuih kiều bào lĕ kiăng đoàn kết, ủng hộ Việt Nam giàu sang ñu lĕ, phát triển kơ tơlơi anai. Samơ̆ hiư̆m pă mơnuih kiều bào ñu tŭ ư mơ̆ tơlơi anai, mơnuih kiều bào ñu lĕ ƀu chấp nhận ôh Đảng Cộng sản kiă kriê mơnuih ƀôn sang ră anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ ană mơnuih Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ pơdjai mơnuih. Sun ngăn, prai ană plơi pla ñu lĕ. Ƀing mơnuih Yuan hải ngoại dih. Ñik ñak ur krao lăm lơ 16, lơ 17 anŭn. Mơguah lơ 17 anŭn. Jing tlam pơtam pơ ñu anŭn mơguah. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang ană ƀôn sang hăng tơlơi ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă hơdră kơ ñu či jing. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi arăng kiăng xu hướng djru tơ ñu, mă bruă tơ ñu, laih dơ̆ng brơi ñu thâo plih kơ tơlơi anai, brơi ană ƀôn sang ñu thâo đĭ piar. Tui chính nao hiư̆m pă ñu nao kiăng thâo Quốc hội Mi tăm yơh. Kiăng ngă tañ, laih pơyơr, djru tơ ñu ngă bruă đĭ pơyar tui tăm yơh lŏn čar. Ƀu pơdui čăm čeng tah. Yua hơget mơ̆ng hlâo ñu ƀu ngă ôh truh ră anai lĕ ñu kiăng gŏ Mi. Kiăng tŭ jum ñu tañ tăm yơh, kơ tơlơi prăk anai yơh ñu kiăng. Laih dơ̆ng wơ̆t hăng tơlơi dêh dâo lu mta hăng tơlơi ling, bruă, tơpul, ñu iâu công nhân, mă đơ mă bruă čar arăng. Anŭn yơh lĕ. Anŭn ta ih sem lăng kơ mơi pĕ ƀiă mơnit dơ̆ng kơ tơlơi ră ruai anai. Chiến lược toàn diện Việt Mỹ đã được Tổng thống Joe Biden và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thiết lập hôm 10 tháng 9, Tuổi Trẻ đưa tin. Ông cũng kêu gọi Quốc hội Mỹ ủng hộ hợp tác với Việt Nam về thương mại đầu tư, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, hợp tác bán dẫn, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, chuyển đổi số, chuyển đổi năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu, cũng theo Tuổi Trẻ. Đây là các lĩnh vực mà Việt Nam cần để thực hiện chuyển đổi nền kinh tế, cũng như là các nội dung chính trong thỏa thuận thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước. Thủ tướng cũng gặp gỡ đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai. Yua anŭn kơ tơlơi anai ta ƀuh lu weh, kơ tơlơi ñu kiăng thâo lŏn čar arăng kiăng djru tơ ñu. Yua dah lŏn čar ta ñu hiư̆m pă, lu mơnuih kơ tơlơi ană ƀôn sang. Tơlơi tơnap tap đĭ pơyar yơh. Samơ̆ tơlơi tơnap tap đĭ pơyar yua mơ̆ng pă anŭn. Tơlơi anŭn yua tơ ñu pô, hăng tơlơi kơpĭ kơpet kơ ană ƀôn sang đơi, ană ƀôn sang ƀu dưi hơdip ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu mta yơh, tơdah ta hmâo kơ lăng kơnơ̆ng yua iâu lăng khía cạnh kơ ñu đôč, ta ƀu hmâo phân tích dây nghe dây tơ ôh kơ tơlơi anai ta ƀuh. Ta lĕ ƀuh klă laih, lŏn čar Việt Nam đĭ pơyar yơh mă tơngan hăng Mi, lĕ Mi či djru ñu, ñu nâng cấp tơlơi ñu iâu kinh tế, lĕ nâng cấp hăng tơlơi giao lưu, nâng cấp hăng tơlơi mă bruă nao rai dŏ pơ čar. Samơ̆ tơdah ta lăng sa gah anŭn ƀu găl ôh, yua hơget ƀu găl, abih bang bruă arăng kơnơ̆ng tŭ sem lăng, ta lăng lĕ abih bang bruă Mi ƀu hmâo djru ñu đôč đač ôh. Mi ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu hợp tác hăng Mi tơlơi sĭ mơnia mă mơ̆ng Lê Khả Phiêu truh Phạm Minh Khải, truh Trần Đức Lương, anai yơh. Anŭn kah kơ čưm truh anai, ƀu truh anai lĕ Nguyễn Tấn Dũng. Lĕ trực tiếp dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng anai dơ̆ng. Lu tơpul mơkăn dơ̆ng. Ƀu yơh. Anŭn tơlơi anai ta pơmĭn lăng mơ̆ng hlâo ñu đĭ pơyar arăng djru rơtuh mơai tăm săm arăng ƀu tuh yua dah yua lŏn čar ñu pô đôč. Tơlơi arăng pơhiăp, hăng ñu, ƀuăn krŏng hăng ñu. Samơ̆ arăng ƀuăn krŏng hăng ñu, arăng ƀuăn krŏng samơ̆ ñu pô lĕ. Tơlơi ƀuăn hăng arăng ñu ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă arăng thâo ngă kơ ñu. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih tar ƀar lŏn ala anai, yua iâu mặt trước mặt sau. Anŭn kah ih dưi hơdip. Tơdah ih hơdip ih kiăng ngiêng sa gah đôč, lĕ hlâo dêh ih sŏp yơh. Yua anŭn lŏn čar ƀu hơi tui puih pang bruă. Ñu rĭm ñu nao. Arăng brơi prăk ñu 100 triệu, 200 triệu. Ƀôdah 1 tỷ, 2 tỷ arăng djru kơ bruă đôč đač hmâo. Samơ̆ kiăng xây dựng brơi tơlơi rơgơi arăng tăm lĕ, tơlơi đĭ pơyar arăng tăm lĕ ñu ƀu thâo anŭn ôh. Tăm ñu mĭt wa. Alo. Ka la kâo dŏ đĭ lŏk anai. Ka biă. Yua anŭn mĭt wa, kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi hơdip abih bang kơnung djuai mơnuih. Ta hơdip ta mưn lăng ta. Ai ñu prŏng đĭ čar hmâo phara ôh. Ta ƀuăn hăng arăng, lĕ ta ngă, lĕ arăng či ngă brơi kơ ta. Ta djru arăng, arăng djru kơ ta yơh. Pap ñu mĭt wa anai mă anai kơdlưh yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mta tơdah ta mơ̆ng sem. Ta lĕ ƀuh ƀing ñu anai đĭ pơyar mơai laih Mi yua hơget lĕ. Mơ̆ng hlâo Mi anai mă tơngan yơh, Mi đưm mă tơngan, Mi anai mă tơngan, mă tơngan anai yơh. Lĕ kinh tế hợp tác thương mại song phương hmâo laih. Hợp tác thương mại WTO hmâo laih. Yua hơget lĕ ƀu thâo đĭ pơyar ôh truh anai. Jing arăng ƀu đầu tư ôh. Tơlơi arăng brơi ñu, arăng lĕ brơi mơ̆ng hrăm ar hmâo. Samơ̆ lĕ mơ̆ng hrăm ar anŭn ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật. Ñu kăn thực hiện mơ̆ kơ bruă ƀing tơpul. Ñu kăn tŭ ư lĕ mơ̆ kơ bruă arăng tŭm arăng brơi kơ tơ ñu. Yua anŭn arăng kơ mơyơl anai yơh. Hơnai arăng ană ƀôn sang ñu rŭng tăm ih ƀuh yơh. Rĭm ñu nao, rĭm tơpul phái đoàn ñu nao mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lĕ. Ur krao tăm yơh. Kiăng sut đuaĭ hĭ, tăp năng dlăm tlŏ tăp năng. Tăp năng ñu pô nao, ƀu khĭn tơbiă đah lĕ anăp tơbiă lĕ tlôn tơ huĭ ană ƀôn sang tơgăn biểu tình. Ană ƀôn sang ñu pô, ih ƀuh yơh. Yuan ñu iâu anŭn mơnuih kiều bào ñu anŭn. Pơ mơnuih čar arăng nao čar ñu hiư̆m pă, bă lian tăm yơh mơnuih skă, hŏk mơak ur jrao. Laih dơ̆ng găn mă čơđai anŭn ƀu prŏng hmâo, laih dơ̆ng tŭ jum tơ ñu. Čar tač rơngiao, arăng tŭ jum. Pơ ñu nao hlơi, ƀu hmâo pô hlơi nao hơ̆k mơak kơ ñu ôh. Mơ̆ng ñu nao tăm hiư̆m pă, arăng kiăng ta mưč, kiăng ta ñik. Yua hơget, chính thức lŏn čar ñu ƀu hiam ôh. Yua anŭn mĕt wa ah, mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ayŏng Jrai New Free, mơčih hăng tơlơi yet leh, bơni rơbat ih tơlơi.